Kedesa sebenarnya itu ku makkeda meloki masawala dalleta, meloki panyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, aja mabela, seddi mi naseng ya upake. Yakko engka malasa, bacangi yewe, bismillah tiga kali, terus, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka." Sampai Rasulullah mengatakan, siapa yang membacakan doa ini pada sakitnya, Dan jamaah subuh yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, bersyukur maraja ri Puang Allah Ta'ala, na karena pammasena, Puang iya maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nasabari, natupedengkasi, nappituturu Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppung ri ulungnge. Delleng akkatta sangadinna papole siaga eganna deceng iya mancaji parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk denre ilaksanakangngi sempajang subutta dan alhamdulillah ditunaikan secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nassabari sempajang subutta nasibawai berejama, engka itu nawale'i Puang Allah Ta'ala pada-pada toha nasengnge Nabitta. Man shalla subha, nigi-nigi tau massempajang subuh fi jamaah, dengan berjamaah, fa ka'annama qamal laila kullahu. Padai laona to engkai massempajang siwenni pol, to engkai papolei sempajang subunna nasibawai berejama. Makkotoro pemeng salama nennia appasalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng tu nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iwe, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Narampei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, yapparentangngi sininna rupa tauwe, "Alla ta'budu illa iyyah." Degaga wedding risompa salainna alena. "Wa bil walidaini ihsana," berbaktilah kepada kedua orang tua. Jadi, iye ayat ewe dua ise'na. Nomoro seddi, degaga wedding risompa salainna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, napparentangngi Puang Allah Ta'ala appedeceng laloki ri dua pajajiatta. Masih ada ayat yang lain yang selalu bergandengan antara perintah menyembah kepada Allah dan yang selanjutnya adalah perintah berbakti kepada kedua orang tua. Magiro Puang Allah Ta'ala nasuroki sompai alena, na de' nawedding risompa salainna alena. Makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari natotuo ri lebo'na tanae. Alena nassabari nato engka hadere ri bola mabbarakka iyewe. Bahkan seluruh nikmat tidak ada kecuali datangnya dari Allah. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." De'gaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga maserro masipatu memeng atae massompa lao ri alena, na aja nassompa selainna ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu akibatnya murkanya Allah luar biasa ketika engka atanna Puang Allah Ta'ala massompa selainna ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Ya. Sampai-sampai dosa makkungewe engkai massompa selainna Puang Allah Ta'ala. Immagi nasaba millau deceng, millau adisingeng, millau awatangeng. Bahkan engka tau millau allakkaiyang selainna Puang Allah Ta'ala. Ya. Millau adisingeng, millau awatangeng, millau selainna Puang Allah Ta'ala, ini sudah kategori musyrik. Tentu pada ripahang ri pallawangetta makkada, Iyaro yasengnge dosa musyrik, de nagaga pada-pada rajanna loppona iyaro dosa. Inna syirka la zulmun azim. Ya. Iyana perlu pada tollisu paressa aleta, nasaba magi sini tu mata malebbiking hadiri, marommo je tu berubah akidah tauwe narekko engka ri sesena maseka. Immagi maseka te melo sogi, marommo berubah akidah. Kegi ki jallokeng ku si lao kasi, lao kukurui, lao kukurui, lao si. Magi nasi tu melo sogi masigai. Dan mungkin ada di antara kita biasa dengar informasi, dapat informasi. Kali tollo kuring, kata tollo kursi tau mina sogi dan sebagainya. Ini semua kategori musyrik. Apakah itu minta sesuatu pada gunung, pada pohon dan sebagainya ini. Nah, magai, iyanatu biasa pengaruhna yakko maseka i tauwe melo sogi. Bahkan orang kalau engka tau maseka melo engka jabatanna sampai dia paksakan keadaan, ada juga sampai dia berubah akidah. Berbagai macam cara yang dia lakukan sampai berubah akidah. Nauzubillah. Makkutoro denre nangnge waseng, engka tau melo adisingeng, melo madising masiga gangkanna. Berbagai macam cara dia lakukan juga. Ya, sudah keluar dari aturan agama. Orang bisa berobat dengan cara medis, bisa juga berobat dengan cara non medis. Ya, ko idi rekeng Ogi e makkedaki majjappi-jappi, ya, itu senna marigaga ko majjappi-jappi moi, Pak, Nabitta lagi majjappi. Demi tu nakkeda Nabitta jappiwi, Pak, tania Ogi. To? Iya ko Nabitta makkeda, "Iqra bihadza doa," bacakan doa ini, itu siko idi makkedaki jappiangngi ye paddoangengnge. Itu bahasa Bugisnya. Umpamanya engka biasa makkeda gurutta, "Iya ko engka tau mapeddiri watakkalena," makkeda Nabitta, "Jappiangngi, bacangngi." Agero, "Bismillah salasa marrat." Bismillah tiga kali. Terus, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir." Kepitu neloro diletakkan tangan kanan kepada yang sakit itu, pada yang sakit, terus dibaca bismillah tiga kali, terus lanjut dengan "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir." Ya. Bahkan sini tomatoa malebbiking ki hadirikan, rampe Nabitta makkeda, "Yakko engka malasa, bacangngi yewe bismillah tiga kali, terus, 'As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka.'" Sampai Rasulullah mengatakan, "Siapa yang membacakan doa ini pada sakitnya, maka pasti disembuhkan oleh Allah selama lasanna iye de nabawa mati." Selama naseng tania iya tu lasanna ro bawai mati, insya Allah, makkeda Nabitta, pasti disembuhkan oleh Allah. Nah, iya ko idi Ogi, makkedaki, "Jappiangngi, jappiangngi Fatihah." Ya, bahkan ada doa yang diijazahkan oleh Ustaz Abdul Somad. Apa dia bilang? Ada gurunya dia juga mengijazahkan kepada beliau bahwa kalau ada yang sakit, ambil air, terus bacakan Fatihah tujuh kali. Nah, bacakan Fatihah tujuh kali. Setelah itu, bacakan Suratul Ikhlas tiga kali. Ya, tepala mana mau Fatihah? Ya. Nah, Al-Ikhlas. Jadi itu kali napala Al-Ikhlas, napala mau Qul Huwallahu. Iya mua tu. Ya, jadi ko Al-Ikhlas, ya Qul Huwallahu. Itu. Tiga kali. Terus Al-Falaq satu kali. Qul a'udzu birabbil falaq. Terus Suratun Nas. Ya, surah An-Nas satu kali. Jadi Al-Fatihah tujuh kali, terus Al-Ikhlas tiga kali, terus Al-Falaq satu kali, An-Nas satu kali. Jadi dibacakan air itu. Jadi ambil air, dibacakan, dan suara itu dikeluarkan. Ipessui. Jangan dalam hati. Ya. Nah, supaya apa? Iyaro, iyako ibacangi ayat-ayat Al-Quran, itu ada reaksi tersendiri sampai wedding mancaji pabbura. Nah, iya tu, tomatoatta yakko engka masa-masa mangappo na malasa-lasa, ya, tappa ambil dulu air. Ya, malo wae nabacang, dibolehkan. Iya. Nah, jadi biasa ko engka tau kasi maseka melo madising, ini tu maderri, engkani lele, kutana dan sebagainya, bahkan nalibatkanni bali bolana lasanna. Aku wita iye tania tu mabela. Iya ku wita iye we ai to mariale mo. Iya ku wita iye ai siji macawe je. Ai tellu e. Okko mi tellu macenne bali bola to mariale siji macawe. Apa ko makkedai to mabela, pusingi pakkutana kada ninga de natu. Apa ko teppengi makkedai to macawe je, tappa lisu tu jello bali bolana. Nasa iko tania yolo benring. Kato natambai makkeda engka memang je wenni nasa iyana tu. Tappa masiga mala kesimpulan. Iyana sini tu lebih banyak terjadi seperti itu. Itu. Nah, olehnya itu hadirin wal hadirat dirahmati, perluna yewe jaga yero pangkaukeng yasengnge pole kemusyrikan. Ya, bahkan tu mabbicara lagi mesti dijaga ya tu. Mabbicara ki. Itu. Mungkin ini sering kita dengar bahwa yang hadiri ko tu mabbicara, marommo tau itu berubah akidah hanya karena bahasanya. Wih. Megi gawite duppa gabairo. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu? Tapi palisi rumah kena, pammasena Puang Allah Ta'ala. Wih, accana anakta, wih, alhamdulillah. Suwenni tu kasi wilu doangku Puang Allah Ta'ala. Aja ni ripotri makkeda ambo'na mupa. Ninina mupa itu massusureng mitto macca. Wah, takkalupani. Tapi engka metto to biasa tanai rumah kada wi aga, anak terwi luar biasa ko sikolang, dia cerdas. Nasawi sonni tu kasi usujuka kasi. Iya, wilo doang ri Puang Allah Ta'ala. Puang, katuga si anakku, ampi madeceng tapalakiliang ka kasi pura ri agamata. Seperti itulah sebenarnya. Mau tu mabbicara makanja kuturi, ipasanre ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magaga pangellie tu, wih, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini penting. Iya, mako makkedai, weh, makanja wita gabatar, nasa de itu kan dicoka ko paggalummu ko. Riolo pa na riolo. Wah. Alena punggawa. Ini kadang berbicara pun perlu berhati-hati, Bapak Ibu yang hadir. Jangan sampai apa? Dengan bahasa kita bisa berubah akidah. Iya. Bakka wita makkukewe mo massappa lakkaiya tauwe marommo to madosa. Sappa lakkaiya kasi, maccanne. Makkutana, makkutana. Ya, apa ko makkutana-kutana mui makkeda, age baca-baca tu, Pak, to markota na je. Bettuanna markota, marakkota aja ni je de ga pole. Apa la iyaro, markota, marakkota ajeng. Gaga je pole we. Ya, bolehlah amalkan seumpamanya, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin." Puang, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri. Engkaulah wakil yang terbaik, boleh. Makkeda gurutta, mudalle, ibaca ero niatta mannonroi. Iya. Iya, ko niatta makkeda melo kasi engka dalle-dalleku supaya mallakkaiki, niatna Rabbi la tadzarni, aja kasi mita ka ale-ale, Puang. Itu kan ayat itu, Rabbi la tadzarni. Ya, aja kasi mita ka ale-ale, Puang, turi ale-aleku mi aja. Napalani kapang aja cake. Ya, aja kasi mita ka ale-ale, Puang, ale-ale matinro, ale-ale manre. Fada wa anta khairul warisin. Idi na wakkele kaminang makanya. Seperti ini Bapak Ibu yang hadir. Iya. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Yang kedua adalah wabil walidaini ihsana. Terlalu engkaki mappedeceng lo ri dua pajajiatta. Ini perintah Allah. Iya. Dulu ada namanya Uwais Al-Qarni. Iya. Iyaro Uwais Al-Qarni orang yang sangat berbakti kepada kedua orang tuanya. Itu diterangkan dalam satu riwayat yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Ya. Iyaro Uwais Al-Qarni malase kasi nakennai lasa aga sopak, ya, ate, ya oli. Sementara indokna macoani. Ya, itu ko macoana rekeng ke asal lasa tomatoa. Aji napodangngi anakna makkeda tennapodo nak kasi upejja Mekka nappaka mate. Na iyaro Uwais Al-Qarni, iya ko engka napuelo indokna, maladde masara iya ko de napasiduppaiyangngi akkattana. Nengkalinga emma'na makkeda, "We, tennapodo ulle ja Mekka umate." Iya. Apa yang terjadi? Uwais Al-Qarni napikkiriki si makkeda, "We, pekko caraku indokku palettu koro, digaji duiku kasi." Maka dia bikin acara. Maksudnya bikin cara dengan cara tuli kukkungi anak sapi menre cuppu'na bulu e, nappa si napanolo. Iyako ikokkongi ero nangnge anak sapingnge menre, pura silettu yase nosi. Tuli iyaro ele-ele. Makkeda bali bolana, "Ai, malasa-lasai Uwais Al-Qarni, manengka ji sapi tuli kokko menre bulu e." Nasedding ero alena Uwais Al-Qarni makkeda, "We, magala na makkokko, weddinni urenge indokku lettu tana Mekka." Pada akhirnya apa? Ya kabulkan hajatnya orang tuanya. Jadi, "Mak, pakanjaki ni pangatatta, meloka bawaki lo tana Mekka." "Wih, aga tu nak murah. Pikkuni carana?" "Dek, saya akan siap menggendong." Dari tanah Yaman ke Mekah dengan jarak 1119 kilo. Iyako 1119 kilo, iyako koi Massepe lo Makassar, kurang lebih 200. Jadi lao nappai 200, lisu pada tu, lisu pe malo Makassar, 600-na. Lisu pe malo Massepe si, 800-na, lo si pe Makassar, nappai kenna ke sebbu. Na 1119 kilo jarakna Yaman dengan Mekah. Tapi na karena baktinya, melo papole kasi nia madecenna indo'na iwe. Gangkanna nagendong indo'na lettu tana Mekah. Sampai di Mekah, mattawape'i, mattengngangngi mattawape. Melo doangngi Uwais Al-Qarni makkeda, "Eh, Puang, taddampengi kasi indo'ku." Iyaro lapong indo nengkalingai Uwais Al-Qarni, makkeda, "Wi, magi je nak naiya melo dampengeng?" Iya. Makkeda Uwais Al-Qarni, "Hendo, idi welo dampengeng ri Puang Allah Ta'ala, yakko takko natarimai Puang Allah Ta'ala napatamaki suruga, namo naserriotami tamatona suruga." Namo riotami indo tamatona suruga iya, insya Allah. Tidak lama kemudian disembuhkan penyakitnya oleh Allah. Penyakit sopaknya itu. Tidak lama setelah itu, Bapak Sidi teman-teman bingung tadi, menuju lagi ke Madinah. Melo siruntu Nabitta. Iya. Ternyata Nabitta degagai. Benena mi napolai, yakni Siti Aisyah. Niga tu idi? Makkeda, "Iya na yaseng Uwais Al-Qarni." Keda, "Aga ro kareba?" Makkeda, "Melo ladde kakasi siruntu ale malebbina Nabitta." Ya. Makkeda Siti Aisyah, "Iye, degaga kasi lama lo mammusu, na de narisseng makkeda uppanna engka lisu." Nah, tidak lama kemudian, madde kasi Uwais Al-Qarni nagendong lagi ibunya pulang. Nasaba maseka toi lapong indo tuli mellisu lo kamponna. Iya. Akko tewi ta tomatoa we. Dini abbenni ko bolana anak naga. Napuji tia ko ke bolana. Iya. Mellisu. Ternyata sini teman-teman bingke lisui, tidak lama kemudian engkai Nabitta takkappo sibawa sahabat e. Makkeda Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, engka to sappaki kasi okko sibawa indo'na e." Makkeda, "Niga asenna?" Makkeda, "Uwais Al-Qarni." Makkeda Nabitta, "He, itu orang yang terkenal di langit sampai diberi gelar penghuni langit." Napodangngi sahabat, makkeda, "Wahai sahabatku, nigi-nigi nasa siruntu iya Uwais Al-Qarni, taro laloi sure millo doangekki, sure tu millo dampengki ku Puang Allah Ta'ala." Penasarangngi alena Khalifah Umar. Melo ladde mimi siruntu iyaro. Ina tanena Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, pekkoni utanrangi iyaro tauwe makkeda iyana yasengngi Uwais Al-Qarni?" Makkeda Nabitta, "Iya ko muruntu iya we anak muda we, gilingi mite pala limanna engka tu bellang mapute. Iya nengka bellang mapute, iyana tu alena." Maka alena Khalifah Umar sibawa Sayyidina Ali berusaha nekungka nengkalinga kareba makkeda engka sikalompo melo takkappo pole tana Yaman, lo sikuro sappai. Iya. Seterusnya, seterusnya, de' paja nasapa makkoro. De' nametta engkana kafilah naruntu makkeda idi tu pole kigaki. Makkeda pole kaya Yaman. Iya. Makkeda, "Wi, melo tulung akkasi'na. Engka giro yasengnge Uwais Al-Qarni." Makkeda, "Iya, engkai maccio ko rombongangnge. Alena naseng jagai untae makkukue." Maka segeralah Khalifah Umar menuju mencari, nasappa iyaro yasengnge Uwais Al-Qarni. Sekalinna naruntuni ero pajjaga untaero, natanaini. Kede, "Mas, muka niga satta tu?" Makkeda Uwais Al-Qarni, "Ana Abdullah." Iya, iyaseng Abdullah. Makkeda toi Uwais Al-Qarni, "Wa anta?" Itu sidi niga tosi setta. Makkeda toi Khalifah Umar, "Ana Abdullah." Iya Abdullah mato. Ih. Iyaro nang ero penasaran ero Khalifah Umar, gangkanna newe majjama. Pura majjama, teppa nagilingi limanna naite koro waseng. Anta Uwais Al-Qarni. Idi na yaseng Uwais Al-Qarni. Nakaddaoni dan sebagainya, padanya dia minta didoakan. Ya Uwais Al-Qarni. Tilo doangka kasi ku Puang Allah Ta'ala. Tilo dampengka kasi ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan riwayat inilah sini tuh banyak hikmah sebenarnya. Apa hikmah di balik ini? Makanya dena marigaga di tolino itu suro te milo doangki. Itu minta didoakan. Terutama narekko engka runtu ero, nomoro siddi wedding isuro milo doangki. Tomatoae. Tilo doangka ndo, mammagi-magi ha, pasiduppaiang akkattaku Puang Allah Ta'ala. Iya. Magi ro tomatoae sini tomatoa bikin gaja, terutama tomatoa iya makanja ibadana, degaga pallawangenna tu sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Sampai-sampai iyaro tomatoae nillo doangengngi maja wijanna natarima tu Puang Allah Ta'ala, najollo doangngi madeceng lebbi pa natarimana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Jadi sebenarnya engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala dekat kita. Okko boleh nataro Puang Allah Ta'ala siapa itu? Orang tua. Itu keberkahan yang luar biasa itu. Iya. Ada sahabat kami dari Papua. Oleh kebiasa Papua, saya diundang ke sana memberikan ceramah. Sekalinna engka alena lo mai Sidrap, wah, natelepongi ka. Saya mau ke pondok ta, Ustaz. Iya, sampai walhasil jam kira-kira 9.30 nengka ku pondok wenni, dia cerita. Walhasil ceritanya, male kesimpulan. Makkeda, "Ustaz, sebenarnya itu ku makkeda meloki massawala dalleta, meloki panyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, aja mabela, seddi mi naseng iya upake." Apa itu? Bahagiakan orang tua. Iyaro napodakkaro. Iya ko tulle panyameng-nyameng tomatoatta, insya Allah de tamate ko de napuraki dipanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Tapi sebaliknya, ya, de tulle mitei deceng lino lettu ahera, iya ko to madoraka ri dua pajajiatta. Iyana perlu dipodang manengngi wijatta e, nasaba makkukkewe wita ana'e mega de narupai indo'na sibawa ambo'na. De narupai. Iya. Ina ko engka ana' de narupai indo'na sibawa ambo'na, bawai lo pesantrengnge. Najalloka makkeda indo'ta iye, mita moga je. Ambo'ta iye nai, ambo'ta iye. Itu Bapak Ibu yang hadir. Jadi tentu kira-kira di tari pallawangetta, engka metto na namo ke samanna de nisseng makkeda indo'ku iye wewadai, saba'ku iye wewadai. Coba. Jadi de namarigaga, suri lo tami lo naki, lo naki ando. Nah, ina perlunna, pekko carana turi ipanyameng-nyamengi tomatoae sehingga massui pole werekkada makanja'e, gangkanni lo doangki madeceng. Nah, iyaro perlu. Bahagiakan ta. Masa makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona tu Puangnge taggattungi ri riona dua tomatoa. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Tapi caina tomatoae, caina Puang Allah Ta'ala taggattungi ri caina dua tomatoa. Jadi situru itu Puang Allah Ta'ala sibawa tomatoae. Unru perlunna iyaro berbakti kepada kedua orang tua dan mintalah untuk didoakan. Insya Allah. Yang kedua, niga perlu yonroi melo doangki, termasuk panritae. Ya, gurutta, tilo doangka kasi. Gitu. Melo ka ujian gurutta, tilo doangka. Oh iya, insyaallah. Nah, sebab itu yasengngi panrita, al-ulama'u warasatul anbiya. Itu ulamae, panritae warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Itu termasuk to matara padona tu. Iya. Bahkan nacapu-capu mi pakkada itu, insyaallah. Iya. Mungkin kadang, Bapak sekalian, biasa engka tau uruntu ro. Wih, aga tagorengngi anakta kasi. Luar biasa. Keda, "Wih, Ustaz, alhamdulillah, iya melo doangngi. Iya ko uruntu gurutta usulutu kasi melo doangngi. Biasa to kasi ware, wih, makkeda jappi-jappiang jolo gurutta e, tari barakka, wih, engka kasi pinungngi wija-wijakku." Ternyata luar biasa itu barakka'na itu paddoangenna tu panritae. Iya. Nah, jadi de' namarigaga sudah doangki. Ya. Jadi, yakko engka sama sini teman-teman bikin kadere tau, nasuro te melo doang ini, gaga. Tilo doangka kasi, oh, magi-magi salama lo lisu. Nah, makkoni ro pammakkai ko massepe ko melo jokka, ina tu pammakkai ko massepe pallaleng. Iya ko koi lapangangnge bolana, ipallaleng ri lettu ri jang, cappa'na galung napa menre oto. Makkuturu ko melo engka, ipanoni koro iko makkeda Departemen Agama, tette 1 matu tengnga benni, engka pammakkata pole. Tette 12 engka mini pakkatulungeng, namo alena ko turi jana massepe. Iya, udah galungnge. Banyak lagi yang menilai salah. Anak munri, mega makkeda, "Masa ji nengka dipallaleng makkuaro? Degaga yaseng makkuaro." Aka aja ji tapo makkeda salah. Lo je jolo, taita kada aga napogau tauwe. Aja tapo makkeda salah-salah, ite jolo aga napogau. Ko parellu akkutanangi makkeda aga ji tujuanna to mallala supaya aga, aja na cedde-cedde mpasala si tauwe, cedde-cedde bid'ah. Itu. Akkutanangi jolo, aga, loki mita aga napogau. Ternyata saya, Bapak sekalian, begitu saya tahu, saya telusuri itu. Ku carani maderri wakkate tajeng, aga napogau iya. Ternyata iro ko mallalengi pole lotang, iyaro tomatoa-tomatoa witaro mallari ade'ni ro, ini sama makkeda melo tu jokka yanu ku subui, pura no massempajang subuh, menre metto tajeng ku lalengi. Sekalinna kani pole, ini majjama-jama. Makkani tu melo Mekka, taddampengka sappo, tilo doangka salama lisu. Makkeda toni neo majjama, iye, tilo doang tokka kasina mamagi-magi wallakkai matu masiga. Makkoro, artinya engka timbal bali ro gaga ro. De namarigaga sini tu, tapi kan tende sa magai, wedding matu isuro melo doangki to engkai mallaleng ri agamana Puang Allah Ta'ala. Matareng tu paddoang itu to melo mallaleng ri agamana Puang Allah Ta'ala tu luar biasa. To melo lo Mekka tu. Itu. Tingerraga ceritana alena Yusuf Kalla. Melo Mekka makna. Sekalinna lari otoe maddengi Yusuf Kalla ko munri otoe. Makkeda mana wi jolo passupi di palippangi jolo ketu kasi anakku maddengi. Leppasi aja jacciona buang amma kina aja na tanu. Nosi, sekalinna menre siammana lari otoe maddengi si. Asa ji paccio. Dena metta napodasi, "Weh, passabiri jolo-jolo kasi nengka anakku munri maddengi." Sekalinna noi. Ini saya baca di selebaran itu, nacapu-capu ni ulunna anakna dalam hal ini Yusuf Kalla kade aja tacciona. Mammagi-magi itu na idi punna mana matu otoe ko Indonesia. Itarimai paddoanna indo'na sininna Toyota, enna mana Yusuf Kalla, kecuali ko pura yelli. Ya, ko engka welli tenana ulunna. Itu. Tapi itulah doanya. Magi natarima paddoanna nasaba siumpai dua keadaangnge. Nomoro siddi, indo'na sendiri melo doangi, yang kedua melo ilo tana Mekah. Orang kan berjalan di jalan Allah itu, di agama Allah itu makbul doanya. Matara paddoanna. Itu. Jadi sebenarnya, ya kong kasi basi tak melo Mekah, melo umrah, itu yang paling bagus sebenarnya. Titip doa. Tilo doangka kasi. Itu. Magai makkeda Nabitta, mintalah doa kepada semua orang karena kita tidak tahu doanya siapa yang diterima oleh Allah. De naseng risseng naseng Nabitta ke, niga natimmu naterima paddoanna Puangnge. Itu. Kan Puang Allah Ta'ala missengngi riterimana dena. Jadi, aja mo tapaja, telo doangka, telo doangka, telo doangka. Niga missengngi engka ri pallawangenna, iyaro iterima paddoanna pole ko Puang Allah Ta'ala. De nawedding makkita penampilan tauwe, kado makanja tu mabbaju kurungngi. Itu. Apa mabbaju kurung diga bacana? Apa makkukkuwe nalaanni tauwe riseng mabbaju kurung. Itu. Malah ka mabbaju kurung di mengaji. Tuh. Artinya saya tidak perlu sebut, Bapak sekalian. Artinya apa? Kan mega si tau menyamang-nyamang ini terasa praktis. Ih, maka nyamang ji sas langsung ke tu mabbaju kurung, maka tu masura ponco tu, nah itu mi ngetti mi lilling bawang. Tuh. Jadi jangan penampilannya. Ya toh, Kak, woi, luar biasa pakaianna. Masuli mana pakaianna? Tania itu nita Puang Allah Ta'ala sampai dia makbul doanya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Itu Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, tania penampilanna tai naita. Iya. Wa amwalikum, tania to waramparana tai nita. Aganna pole, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yaitu naseng Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, aganna nita tauwe, atinna sibawa pangkaukenna. Aja kamma irita di penampilanna makanja, marommo to tu tau engkae lebbi-lebbi, na mabela pole sengnge agama, sembarang mi lo napodangi tauwe. Iya. Engkana tu naruntu naseddingi makkeda yawana iro, sembarang mi napodangi. Iya. Nasaba magai engka yattuangi. Pada akhirnya inilah yang menyebabkan mereka justru mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Idi je to peddi. Itu kasi idi to peddi ko amoji mele pau. De napaji pikiriki le posso amma siki aja mate ko dika duimu. De to mate. Sipulu-pulu manengi kasi okoro tongkai maka-maka, engkani matanre pangka'na, engkani mega duina. Idi to peddi, de to mate, mapeddi toni, mabiccu toni. Idena. Pena deni gaga yunru. Pikiriko engka paji mate ko biccu mo. Weh, de to mate. Nasekki anak-anak. Anak-anakmu iko. Enggak mampu. Itu. Jaji de nawedding bawa sini tu begitu. Wedding jaji nangero to peddi, marommo tarima paddonna, magai. Nasaba de namarommo napau adai. Nah, jadi silakan saya minta doa. Saya yakin insya Allah. Ya, jadi makkoro idi ro ko pesantrengnge biasa ro ko to melo ujiang, tolo mangolo ko gurutta, melo ka ujiang gurutta. Magi-magi ro gurutta nelo doangka kasina berhasil. Iya. Makanya gurutta insya Allah. Alhamdulillah. Itu. Yaregga to maccio narekko melo doangi panritae. Apalagi ko masigie. Dena naisuro Pu Imam melo doangki, alena melo doang sendiri. Nappa nitu Pu Imam melo doang, nappa tujuiki. Idi mani meloki gattarima yaregga de. Ya. Idi mani nonroi. Kalau saya tadi berdoa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Taddampengi manengki Puang, idi masero materima dampeng. Kan begitu. Patujiki to. "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." Puang, iya pataggiling-gilingi ati, tapattuju manengi kasi atitta Puang ri agamata. Saya minta supaya tapattuju manengi atitta ko idi Puang. Itu. Upattujuki. De naisuro melo doang, maga alena sendiri melo doangki. Tinggal kita mau terima atau tidak. Iya ko engka Pak Imam melo doang, nangka muki munrinna makkeda amin. Iya ko natarimai Puang Allah Ta'ala paddoangenna Pu Imam, fa insya Allah macetokki terimai barakka'na paddoangenna Pu Imam. Iya. Jadi aja tu mangi macce-macce. Ko de tisseng mammotoro e, sudah ti gandeki. Iya na lettu napaggandengi ko de to taluppa. Lettu tokki. Iya mi ko luppaki. De talettu. Saya yakin insya Allah. Nah, jadi kesimpulan selanjutnya yang terakhir, maka ada hikmah di balik daripada ini adalah inaritu perlunna riasengnge mengabdi kepada kedua orang tua. Aja tamengingi mappedeceng ri tomatoae. Bahkan orang tua itu sini tomatoa malebbiki engka hadiri, jangan hanya melihat ketika kita menete. Biasa ka kurita tau ana'e mappatete ro tomatoae ro napatete si anakna, ternyata anak itu bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi ternyata menikmati denyut jantung ibunya. Iya, itu petennang itu nak iya kui riwani, toh. Sambil dia menete, kenapa dia tenang? Ternyata yang membuat tenang itu denyut jantung ibunya dia dengar. Napasicocok mettoi, pasikoli Puang Allah Ta'ala ero denyut jantunna to matoa emma'e sibawa wijai. Sampai-sampai di Amerika itu ada penitipan bayi. Aseng ko Amerika tauwe sibuk maneng sappa dui. Jadi biccu mopi anakna, iyana mejjokkae, nataro jolo anakna koro. Iya ko meloni nataro anakna, irekangngi jolo denyut jantunna. Hebatna tauwe paro, okko Amerika, direkam denyut jantung ibunya. Nappa yoki asenna sibawa asenna anakna. Iya ko laoni nangnge jokkani lapong emma, tappa terri lapong anak-anak, taniana emma nitalipongi pada, de hai lisu ko mengke jenne. De nitalipongi mana, pekko balena, isappa mani bawang ero denyut jantung ibunya rekamannya, rekamannya ero denyut jantung ibuna, isappa ko lo iye ni, iya senna anak ni, ipaddekke kudu cilinna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung ibunya. Saya baca dalam satu buku Pengantin Al-Quran yang dikarang oleh Gurutta Quraish Shihab. Luar biasa. Jadi, de mettoji galalaki, de metto melo madoraka ri tomatoae. Justru insya Allah, tapaggurui wijatta engke mappedeceng simata lo ridi, insya Allah, nawala Puang Allah Ta'ala deceng simata-mata. Mudah-mudahan engke dapat berkah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inti daripada ayat ini, aja laloki gaga mangellau, imma gi dalle adisingeng awatangeng selainna Puang Allah Ta'ala, karena itu adalah dosa yang amat besar dan bahkan bisa meruntuhkan pahala. Pada akhirnya kita nanti tiada tempat kita kecuali neraka. Yang kedua adalah, terutama di engka itu matoatta muparo, aja tamangingi mappedeceng. Bahkan matinya orang tua sekalipun, anak tidak boleh berpisah, tidak terhenti harus berbuat baik. Tapi doakan terus, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setelah itu, sedekahkan, insya Allah. Setiap saat sedekahkan orang tua kita. Ataukah bacakan Al-Quran minimal Suratul Fatihah. Oleh pendapat Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, bacakan Fatihah. Insya Allah itu semua akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan atau penyampaian saya tidak berkenan di hati Bapak Ibu yang hadir. Olehnya itu, saya minta maaf. Demikian, saya akhiri dengan ucapan, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.